Jæja, komið þið heil og sæl, upptakan komin í gang og við ætlum að taka hérna fyrsta kaflan hérna í þessari bók hérna sem hérna heitir að vakna, að vera mættur í einn lífi og fyrsti kaflinn heitir spegill verunnar, að vera áður en maður gerir og hérna ætlum við svolítið að skoða bara hvernig við erum, af hverju erum við að gera það sem við gerum og hvað er í bakpokanum. Er farangurinn stærri heldur en ég og ætla svolítið bara svona að opna á þetta verandið. Og ég lærði margt hjá 2011 og þá heyrði ég þetta orð verandið. Og þaðan kemur huglegginu þennan kafla að hjálpa okkur að sjá það sem er og það er tilgangurinn með þessari bók, að sjá betur það sem er og þegar við sjáum betur það sem er, þá getum við brugðist betur við. Við ætlum bara að fleygja okkur í þetta hérna, sagan mín. Þegar lífið mitt leit út fyrir að vera heilt. 25 ára. Þegar ég var 25 ára leit lífið mitt út eins og draumur sem hafði ræst of snemma. Ég átti heilbrigða dróttir, konu sem elskaði mig og íbúð sem var glæný með lykt af nýrri ástíð. Allt leit út fyrir að vera fullkomið. En innra með mér var kuldi sem ég kunni ekki að nefna. Kona mín sá það sem ég faldi og hún bað mig að leita sér hjálpar. Ég fór ekki af hugrekki heldur skyldurækni. Ég sagði honum frá myrkrinu sem fylgdi mér eins og skuggi. Heimilislæknirinn sem var náinn fjölskylduvinur hlustaði, hallaði sér aftur og sagði: í þessari fjölskyldu bítum við á jaxlinn. Ég kinkaði kolli og fann kjálkan herpa saman. 28 ára, 3 árum síðan gekk ég út úr lífi sem margir höfðu kallað fullkomið. Ekki af því ég vildi fara, heldur út af því ég gat ekki borið mig lengur sjálfan inn í því. Ég man ekki dagsetninguna, bara þyngdina í brjóstinu þegar hurðin lokaðist. Orðskvinni 27:8, eins og fugl sem floginn er á hreiðri sínu, svo er maður sem flýr heimili sitt. Ég sagði mér að ég var að halda áfram, en ég var á flótta. Í 10 ár tuggði ég á jaxlinum þangað til ekkert var eftir nema spennan. 35 ára, ég sat á aðfund og hlustaði og eitthvað innra með mér hreyfðist. Ekki með sprengingu, heldur með tilfærslu. Líðan mín var ekki eðli, hún var veður. Í fyrsta sinn sat ég kyrr og reyndi ekki að stjórna straumnum. Geðlæknirinn skrifaði upp á líþíum. Lífið varð ekki lengur hringiði að það var landslag. 49 ára. Á námskeiði heyrði ég konu lýsa manninu sínum. Hann er stundum svolítið utan við sig. Hann er með ADHD. Eitthvað small. Hún var ekki að tala um mig, en hún var að lýsa mér. Eins og púsl sem hafði legið á borðinu árum saman fengi loksins sína réttu mynd. 52 ára, greiningin kom ekki með hvelli, heldur með kyrrð. Lyfin breyttu mér ekki, þau afhjúpuðu mig. Ég hafði lengi gengið út frá því að eitthvað innra með mér þyrfti að halda saman. Að ég þyrfti að herða mig. En líkaminn vissi betur, hann vann í hljóði, hélt mér gangandi þegar ég hélt að ég stjórnaði. Í fyrsta sinn þurfti ég ekki að vera á verði allan daginn. Og þá sá ég það. Ég hafði leitað að sjálfum mér á stöðum sem ég bjó ekki. Eins og maður sem leitar útgangs í völundarhúsi sem hann hefur aldrei stoppað til að skoða. Ég var hér allan tíman, ég var bara ekki mættur. Og svo við rennum aðeins yfir þessa sögu að ég var alveg rosalega hræddur þegar ég var ungur maður og óttinn var stærsta líffæri mitt og ég var svo rosalega hræddur að fólk myndi bara nappa mig, bara þú ert ekkert nógu góður. Þannig að ég var svo upptekinn af því að koma fram eins og ég hélt að fólk vildi að ég kæmi fram. Þannig að ég kynnist þarna dásamlegri konu 22 ára gamall og þetta er sennilega besta kona sem ég kynnst. Og ég er mjög sorgmæddur yfir þessu. En farangurinn sem ég var að burðast með, hann var svo miklu stærri heldur en ég, þannig að ég þorði aldrei að sýna henni hver ég var.
Ég var alltaf að sýna henni útgáfuna af því sem ég hélt að hún vildi sjá, sem náttúrulega kolrangt. Og ég fer þarna til heimilislæknisins sem góður fjölskylduvinur og afi minn hafði skrifað upp á námslánin hans og ég var búinn að hitta hann frá því ég var 10 ára gamall. Og í 15 ár þá var þetta sér rosi flotti kall sem að ég bar svo mikla virðingu fyrir. Og hann segir þetta bara bít á jaxlinn, ekki vera svona mikill aumingi. En á þessum tíma þá var ég búinn að vera mjög manískur. Mér leið rosa vel, rosa illa, rosa vel, rosa illa. Og það svolítið merkilegt að ég hafi ekki leitað eftir einhverju öðru áliti, sem alltaf mjög sorglegt. Og svo man ég ennþá þegar ég var 28 ára og fer frá þessum dásamlegu konum, dóttur minni og barnsmóður minni. Ég man ég sat á gólfinu og ég grét og ég hugsaði bara, ég get ekki verið hérna, en það ekkert smá vitlaust að fara. Og þegar ég hugsaði tilbaka, eiga 3 ára gamla dóttur, og halda það að lífið verið betra að vakna einhvers staðar annars staðar en hjá henni, þú veist, það rosalega skakt. Þó að þú farir eitthvað annað, ég fari eitthvað annað og eignast eitthvað annað líf, en bara það að slíta þessi tengsl og brjóta svona heiftarlega á báðum þessum konum, það var rosalega sorglegt, en bara þaðan sem ég var að koma, þá átti ég aldrei séns. Og svo hitti ég óttarvinn minn eftir AA-fundin, þetta var svo merkilegt að ég hef alltaf verið að vinna í mér. Og lífið krafði mig það að vera forvitin sjálfa mig. Lífið mitt var rosalega erfitt, þú veist, ég ólst upp eins og helmingurinn af þjóðinni í kringum einhvern alkohólisma og mikið ójafnvægi, en ég var svo viðkvæmur. Þannig að lífið svona bara skipaði mér, bara þú verður að hafa áhuga á sjálfum þér, þú veist, eða þú deyrið. Þannig að ég hef alltaf haft mikinn áhuga á mér og alltaf haldið áfram að vinna eitthvað í mér. Þannig að ég hérna á AA-fundi og uppsker eftir því og fæ þessa vakningu og fer til hans og fæ líþíum og það var rosa mikill munur að hætta að vera svona og vera bara svona. En svo heldur lífið áfram og það alltaf að nóg að taka, að það að vera manneskja ekkert grín. Og svo ég búinn að vera að taka þessar glósur, þú veist, byrja að semja ljóð 12 ára, skrifa glósur í 30 ár og mér langar alltaf svo til að skrifa bók. Og svo reyni ég að komast í ADHD-greiningu og það gengur rosalega illa og finna einhverja svona leið bakteríamegin til að kaupa mér lyf og þá í fyrsta skipti gat ég setið niður og byrjaði að skrifa og þannig gat ég klárað eina bók og svo eftir 2 ár voru konar 3 bækur. Þannig að það rosalega merkilegt að og mér var svo gott sem að Albert Einstein segir, hann talar að það eina sem að merkilegt við hann hvað hann forvitin. Og ég var rosalega laus við það að vera forvitin mig. Þú veist, ég var bara að reyna að lifa af, ég var bara í fullu starfi við það. Og það rosalega vont, einhvern veginn að, þú veist, að vera alltaf að reyna að halda sjálfum sér saman. En það var mikill munur að komast á sér líf og hætta að þurfa að reyna að bera sig og vera á verði allan daginn. Og við ætlum að lesa næst íhugun sem kemur næst, spegill verunnar. Vakningin kemur sjaldan með hávaða, hún líkist hljóðlausri hreyfingu inn á við. Smám saman svo birta sem leggst yfir landslag áður en sólin sest. Það hægt að byggja upp líf sem stenst allar ytri mælingar. Hlutirnir á sínum stað, hlutverkin uppfyllt og samt vantar eitthvað. Ekki vegna þess að eitthvað brotið, heldur vegna þess að nærveran hefur þynnst. Við lærum snemma að halda áfram, að bíta á jaxlinn, að vera sterk, að vera allt í lagi. En líkaminn tekur ekki þátt í því. Hann geymir það sem var kyngt, orðin sem var ekki sögð, spennuna sem var ekki eðlileg. Og einhvern daginn byrjar hann að hvísla. Vakningin líkist ekki viðgerð, hún líkist frekar því að eitthvað hægir á sér nóg lengi til að sjást. Að taka eftir andardrættinum án þess að reyna að stýra honum. Að finna fyrir fætinum á gólfinu, að sjá augnablikið áður en það verður á næsta verkefni.
Vakningin byrjar sjaldan með yfirlýsingum. Hún byrjar í rýminu sem þú hvílir í. Spurningin ekki hvað þarf að laga, heldur ég hér? Ekki í gær, ekki í næsta skrefi, heldur ég hér? Í þessu andartaki, þar sem ekkert þarf að vera öðruvísi, til þess að ég megi vera til. Og stundum þetta þannig að okkur finnst að eitthvað þurfa að breytast og þú veist, svo við fáum einhvern meiri tilverurétt. En ef við skoðum aðeins spurningarnar fyrir söguna mína, hefur þú einhvern tímann upplifað líf þitt lítið fullkomið út að utan en liðið öðruvísi að innan? Hvenær ert þú mest mætt í eigin lífi? Hvað gerir þú þegar líður illa? Reynir þú að laga það eða finna það? Þín saga. Lýstu tímabili í lífi þínu þar sem þú varst ekki alveg mætt. Hvað var að gerast í kringum þig? Hvernig leið þér innra með þér? Og það rosalega merkilegt að stundar svona sjálfskoðun og lesa eitthvað, skrifa og þú vilt helst reyna að hafa svörin sem lengst þegar þú skrifar þetta og svo hittur eitthvað sem stendur þér nærri og þegar þú lest upp svörin þín þá opnast himnarnir og þá breytist eintalið í samtal og þá verður svona allt öðruvísi súrefni sem þú færð. Þannig að það rosa spennandi að vera brennandi. Og við ætlum að halda áfram og við ætlum að fara í næstu sögu og það sagan hann Ríkard, maðurinn sem var alltaf næstum því mættur. Ríkardur var góður maður, hann mætti í vinnun á réttum tíma, borgaði reikningana, sló grasið áður en það var hátt. Hann var traustur og áreiðanlegur. Enginn hefði getað bent brot á myndinni og samt stóð hann hálfu skrefi fyrir aftan eigið líf. Draumurinn í skúffunni. Einhvers staðar innra með honum bjó hreyfing, löngun til að ferðast, sjá eitthvað nýtt, læra nýtt tungumál, finna hjarta slá í ókunnu landslagi. En draumarnir fóru ekki í framkvæmd, þeir sátu í skúffunni. Vinahópurinn var sá sami, sömu sögurnar, sömu kvöldin, sömu brandararnir. Hann hló með, en hláturinn hætti smá saman eiga sér rót í líkamannum. Horace Mann segir okkur að vaninn fyrst kóngulóarvefur, svo hengingaról. Í byrjun finnum maður hann valla, svo einn daginn situr maður fastur. Seinna, hvernig líður þér, spurði konan hans. Ég bara góður, sagði hann. Ekki af því að það var satt, heldur að hann hélt að það héldi friðinum. Þegar hugmyndum breytingu bankaði, sagði hann, eftir næsta verkefni, eftir sumarið, þegar tími gefst. En tíminn gefst ekki, hann líður. Og lífið var það biðstofu þar sem enginn kallaði upp nafnið hans. Stöðnun. Stöðnunin kemur ekki með látum. Hún sest eins og ryk á yfirborð. Samtölin eru styttri, snertingin sjaldgæfari, hlýjan þynnri. Ekki vegna þess að ástin var í farin, heldur vegna þess að nærveran var það. Og það hættulegasta við stöðnun að hún lætur þetta líta eins og eðlilegt ástand. Engin krísa, engin sprenging, bara endurtekningin. Dagurinn sem ekkert gerðist. Einn daginn gerðist ekkert sérstakt. Ríkardur sat í bílnum sínu fyrir utan húsið. Hann slökkti á vélinni en fór ekki út. Hann horfði á hendurnar á stýrinu, núarnir hvítir. Og þá rann fyrir honum einfaldur sannleikur. Ég hér, húsið, gatan, lífið. Allt var þar, en eitthvað vantaði. Ég hér, en eitthvað af mér enn á leiðinni. Og kannski tengjum við eitthvað við þetta, að það lítur allt út fyrir að vera, og við þekkjum svona fólk, það lítur allt svo vel út á yfirborðinu. Og það eru rosa margar sögur frá því í gamla daga hvað allt leit rosalega vel út að innan og svo var allt í klessu að utan.
En við ætlum að skoða hérna spurningar frá honum Ríkarði hérna. Á hvaða hátt líkist þú Ríkarði, ef eitthvað? Eru draumar hjá þér sem hafa farið í skúffuna? Hvað hefur þú verið að segja seinna við? Þannig að þetta svo mikið svona seinna og lífið varð að biðstofu. Það ekkert smá glatað. Og svo eftir sögu 2 sem alltaf svona svolítið hérna þung, að þá kemur svona svolítið skemmtileg millisaga til að létta á stemningunni. Millisaga 1, segullinn sem togaði í sjálfan sig. Það var einu sinni segull sem hét Magnús. Hann var ekki vondur, ekki brotinn, bara óvenjulega móttækilegur. Allt sem glitraði af möguleikum togaði í hann. Ný vinna smellur, nýtt samband smellur, nýtt markmið smellur. Í hvert skipti hugsaði að þarna það. Vandinn var bara sá að Magnús togaðist líka að sjálfum sér. Í hvert skipti sem hann sá réttu útgáfuna af lífinu hljóp hann á stað og small á eigin spegilmynd. Snúningur, marblettur. Hann skipti fólk, áhugamál og verkefni. Allt leit út eins og hreyfing, en hann var alltaf örlítið á undan sjálfum sér. Aldrei alveg kominn. Ef hann ætlaði að róast, örvaði hann sig. Ef hann ætlaði að sleppa, hélt hann fastar. Svo kom dagurinn þegar hann var þreyttur. Og hann gerði eitthvað sem hann hefði aldrei dottið í hug. Hann gerði ekkert. Engin smellur, engin togkraftur, bara kyrrð. Í fyrstu óþægileg, svo hlutlaus og loks alveg róleg. Auðvitað small hann aftur við hurðarhún seinna sama dag, en nú hló hann. Því stundum erfitt að vera mættur þegar maður alltaf að elta næstu útgáfuna af sjálfum sér, sérstaklega þegar hún alltaf 2 skrefum á undan manni. Og við náttúrulega erum hérna mörg okkar eins og ég, svona spennufíklar og það alltaf eitthvað að gerast og hvað næst og fara að hærra upp en stundum kannski bara tími til að vera og það eru tímar í lífinu þar sem maður þarf að stíga á bensíngjöfina. En svo koma ráð, bara þar sem maður þarf að sleppa bensíngjöfinni og svolítið svona bara. Og við skoðum hérna á hann Magnús, hoppar þú á milli hugmynda, verkefna eða markmiða? Ertu stundum að elta betri útgáfa af sjálfum þér? Og ef þú klárar setninguna, ef ég myndi hægja á mér, þá myndi ég líklega finna. Hvað myndir þú finna og myndir hægja á þér? Og ef þú hægir bara aðeins á því núna, hvað finnur þú? Og það hérna svolítið merkilegt að framkvæmdin kemur frá staðnum sem við hvílum á. Þannig að ef við erum ekki að lifa í markvísri hvíld, að þá verður hún oft svolítið máttlaus framkvæmdin hjá okkur. Og svo kemur næst biblíusaga. Af hverju eru biblíusögur í þetta? Er þetta biblíubók, kristinbók? Nei. Sko, við erum andlega verur og við þurfum að lifa andlegu lífi. Og ef þú hugsar til þess, þú hugsar hann Júlla og hann hringir í þig. Þú hugsar hann Stellu og svo hittur hann í kringlunni. Og þú ert svona fást við eitthvað og langar að sjá eitthvað og það kemur beint fyrir framan þig. Og það svona vísbendingu það að þú sést tengdur andlega. Þannig að þeir sem að tengjast ekki andlega og eru alltaf hérna út allt að hérna fá sér eitthvað nýtt svona og gera og kaupa, að þá þetta svona svolítið oft eins og við séum bara að fylla tunnu sem með gati sem að hérna bætist ekkert í. Biblíusaga Nikodémus þegar þekkingin tapar valdi sínu. Nikodémus var maður með svörin, kennari lögmálsins, virtur fræðimaður. Hann þekkti textana, túlkanirnar, reglurnar. Hann vissi margt Guð en eitthvað vantaði. Innra við honum lifði spurning sem þagnaði ekki. Hvar Guð í þessu öllu saman? Hann bað ekki útskýringu heldur nærveru. Eitthvað staðar áður en hlutverkin festust við hann
og vaninn harðnaði í skel, hafði verið kyrr staður innra með honum. Næturfundurinn. Hann hélt af stað til Jesú að nóttu, ekki af ílsku, heldur vegna þess að hann var ekki tilbúinn að spyrja í dagsljósinu. Það er auðveldara að vera klár í birtu en heiðarlegur í myrkru. Í myrkrinu þurfti hann ekki að vita. Jesú sagði ekki, þú hefur rangt fyrir þér, heldur, sannlega segi ég þér, enginn getur séð Guðs ríki nema hann fæðist að nýju. Jóhannesarguðspjall 3:3. Orðin féllu ekki sem ásökun, heldur sem opnun. Nikodémus skildi þau ekki, en í fyrsta skipti þurfti hann ekki að skilja. Þegar þekkingin verður farvegur. Innra með honum hreyfðist eitthvað, ekki með rökum, heldur með því að sleppa. Nikodémus sá smám saman að Guð býr ekki í kerfum, heldur í straumi. Þekkingin sem hafði verið skjöldur varð að farvegi. Varveit hjarta þitt framar öllu öðru, því að þar eru uppsprettu lífsins. Orðskviðni 4:23. Hjarta sem hættir að stjórna verður að stað þar sem lífið fær að renna. Þegar maðurinn kemur fram, síða við Golgata, kom Nikodémus aftur. Ekki í skjóli nætur, heldur í dagsljósinu. Án varnar, án útskýringa. Ekki sem fræðimaður, heldur sem maður. Sársökin sem hann bar var orðið meiri en ótti við breytinguna. Hann bar myrru og ali og smurði líkama Jesú og þar í hljóðlausri athöfn fann hann ekki fleiri svör, heldur tengingu. Og þetta svolítið gaman að skoða, maður sem veit allt og hefur öll svörin, og mér finnst upplýsingar svo ofmetnar, en upplifanir svo vanmetnar. Og þegar ég hugsa mitt líf að þá leitast ég við upplifunum sem breyta minni líðan. Og ný persónleg reynsla gefur þér nýtt í persónleikan og það eru svo margir sem eru í vandræði með sjálfan sig. Þú veist, það er alltaf verið að fara í nýtt mataprógram og alls konar prógram og námskeið og setja sér markmið og fyrir mig er það þannig að ég hef svo mikið tilfinning að vera að markmið eru bara mjög óheppileg fyrir mig. En sumir ná svona svolítið góður reynsli og það gengur í svolítinn tíma og svo hætti það að ganga. En svo eru sumir sem eru svona með þannig hugsnið að þeir eru bara einhvern veginn alltaf þar og það gengur. En það var góður maður sem sagði við mig, hann sagði allur árangur sem ég hef ég náð með rútínu. Og það sem ég leitast við að gera það er að búa til kerfi, bara kerfi sem virkar og svo æfi ég mig í því. En ef við skoðum hérna spurningana frá honum Nikodémus, hvað heldur þú að Nikodémus hafi verið að leita að? Hefur þú spurningu innra með þér sem þú er ekki svar við? Já. Og það er svolítið góð spurning að spyrja þessi núna. Hvaða spurningu væri gott að fá svar við núna? Og við erum komin hérna í loka íhugun að vakna. Það er hægt að lifa lengi án þess að vera mættur. Utanfrá getur allt vist rétt. Fjölskylda, heimili, ábyrgð. Myndin er heil og samt er fjarlægð. Ekki dramatísk, bara örlítil hliðrun frá sjálfum sér. Ég beit á jaxlinn, Ríkharður beið, Nikodémus vissi. Enginn þeirra voru glataðir, þeir voru einfaldlega að halda áfram. Við lærum snemma að halda áfram, vera sterk, bíta á jaxlinn og halda friðinn og vera í lagi. En líkaminn tekur ekki þátt í því. Hann geymir það sem ekki var sagt og hann hvíslar lengi áður en hann öskrar. Vakningin byrjar sjaldnast með hruni, hún byrjar með setningu, ég er hér en ég er ekki mættur. Ekki sem dómur, heldur sem boð. Að vakna breytir ekki manni strax en eitthvað hættir að vera eins. Það sem við frestum hverfur ekki, það bíður. Snertingin dofnar, samtölum þynnast,
undrunin fjarlægist og við köllum það lífið. En lífið ekki aðeins verkefni, það tilvist. Nikodémus dvaldi í spurningunni, Ríkharður sá tómið og ég skildi loks, ég þurfti ekki að vera betri, bara að vera mættur. Þannig að þá erum við búin að henda okkur yfir fyrsta kaflan og ég mæli svona alveg einlæglega með því að byrja á því að lesa bókina alla, bara svona í róliheitum. Og það svolítið gaman að því að þessi bók hérna, þetta íslensk framleiðsla hérna, íslenskt á diski minn. Og þessi pappír hérna, hann alveg ótrúlega þægilegur og myndagæðin alveg stórkostleg og svo svo mikið pláss á síðunum. Þannig ef ég var að vinna upp úr þessu hérna núna, þá myndi ég sennilega bara glósa hérna á hliðina. Ef þú tengir við eitthvað, svona skella því og svo þegar þú ert búin að lesa alla bókina yfir og ef þetta eitthvað sem þú tengir við, þá held þessi mjög spennandi að fara í verkefnin. Og verkefnin eru inn á Facebook síðu Guðbjörn eða ggþjálfun.com. Það held ég nú. Þannig að næst tökum við fyrir annan kafla, góða stundir, góða skemmtun og mundu bara að það þarf svo lítið að breytast, svo mikið lægist.